c'est Mathie, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors, on va jouer à Brawl Stars. Je sais pas. Moi, je veux Ryder. On va essayer de faire un meilleur score. Je me suis déjà avancé, mais bon. C'est bon. Ça bug dans mon. Ça peut bugger. C'est ça bug. On va faire un jeu qui bug ou pas. Mais les mecs, c'est pas possible. Ce n'est pas possible. Oui, tenez les gardiens. Bon, c'est pareil, mais bon. Ouais. Les mecs. Bon. Je vous dis quand c'est chargé, parce que là. Normalement, ça prend pas autant de temps. On va faire quel quotidien. Oui, et bien, ça. Il y a quoi comme truc? On va prendre les jelly. Ils ont encore chié. C'était mes chats qui ont chié là, par terre. Je sais pas. Tant pis. J'arrête le site. C'est que vous connaissez pas ceux qui sont dans la chaîne. Et likez, abonnez-vous. Ça me ferait extrêmement plaisir. Très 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 plaisir. J'ai plus qu'à ramasser 300 pièces. Je suis pas tryhard. Ouais. Abonnez-vous, ça me ferait extrêmement plaisir.
là-haut. Mais wesh. Wesh, attends. Attends, c'est bizarre. Et regarde la vidéo jusqu'à la fin parce que c'est très épique. Mets un commentaire gentil si t'as regardé la vidéo jusqu'à la fin. J'entendais des claquements de porte. Parce que là, ouais, on y va. Et je vais mettre le son parce que vous savez pas le son. Non. Bon, ça m'a redémarré. Je m'en fous. C'est de là où il y a par contre. Je jouais comme ça. Regardez. Oui. Like et abonne-toi si vous. Parti. Beaucoup mieux. Et ouais, les mecs. Likez et abonnez-vous si vous pêchez votre crush. Voilà. Je l'ai pas dit, mais bon. Les mecs, si vous voulez savoir une astuce, vous pouvez faire ça, c'est ça. Normalement, là, ça va pas vous compter que vous avez le cadeau bonus, mais vous allez en avoir 6. Regarde. Je vais voir ça, je vais voir ça. Ah non, c'est bizarre. Moi, j'ai acheté un nouveau Mac, mais c'est petit. C'est ça le problème. Ouais. Je vais faire acheter un Mac.
On va essayer de tenir jusqu'au bout parce que si on ne tient pas jusqu'au bout, c'est un petit peu dommage. Oh la chance que j'ai. C'est Moi, je peux vous donner des phrases de traction infinie. D'abord, parce que je vous en donne une et abonnez-vous si ça a marché. Je voudrais tous vous remercier parce que la vidéo de jour de phrases de drague, je vois que ça a extrêmement plu. 135 vues. GG à tous. Joyeux année à tous. Bonne année à tous. Par contre, j'ai eu de la chance sur les deux derniers talks. Si je peux pas me laisser trahir un petit peu. Et bon, c'est la fin de cette vidéo. Merci de l'avoir regardé. Et salut.